Ralkap in in uk ahcun ralkap system in a feh. Anashin sanit in a feh. Khai democracy timi umzia kha um nawn lo dingin ralkap in an rak uk tikah cun kan duhduh kan rel thei lo. A rampi huap in a lu bik cu in kaihsaktu hai tamara pawl le naingano taipin khan tu cozah lam i luban mipi hrilmi pawl kha in kaihsak thlu i anmah in luban ahcun tumpi in an um lellel. A mipi cu an kap ngam lo maw si? Mipi cu an kap ngam e, a meithal cu amah lawngte khami mipi a hlawm a hlawm a si ahcun a dan a dang cu. Curuangah tuvek caan ah hin mipi kan hlawm a ṭul. Kei ka tel ruangah zianghman ṭangkai lo ding ti um lo. Kan vun tel khawm i a hlawm kan si cun a dan dang. Upama, kei tla hi thisela minung an si. A hmual a na lo. Sinan pakhat pakhat ciar in kan khuapum in thi ngam in kha ti sela, kan khuapum lawng i thisen hman hin khawvel a hngawng ding. Tulai a thi minung kutkhiak siar i 10 hman kim lo thisen pawl hman hin nasa takin a hngawng zo. Curuangah kan ṭanrual hi a poimawh ngaingai. Cumi ralkap pi kut hnuai i na ṭuan duh lo wunṭhan pawl kan rak bawm theinak um sun cu kannih cun paisan kan bawm thei lo. Milian deuh pawl le ramdang um pawl in paisan rak bawm i kannih cun lamzin i kan rak suah i kan rak aupi khan khai ralkap le palik pawl khan khabang pawl hrangah an buai man lo. Mipi in kilnak ah an buai ringring lai. Hi tuta zoh awla kan khua sungah hin ralkap le palik an duhduh in an ra suak man hrih lo. A san cu kannih ai tam sawn mipi kil ding khinah an nei lai. Hinah hin, tu ah hin maw, khuapi sungah hin lamzawhtu le rak vaktu um lo sehla kannih hin khualal kan duh lo thu hi rel hman kan rel ngam zing lo. Kan rel hman hlanah palik pawl le ralkap a ra thleng zui zo hngal mai ding. Tu cu an man lo. Ziangruang so an man lo ti le cu khi lamah mipi an rak ṭan ruangah a si. Minung pahnih khat te lawng sisehla cu a ol lo. Curuangah ṭanrual hi a poimawh ngaingai. Cutin kannih in kan rak suak i, lamzin i kan rak suak i, duh kan rak pholang ve tikah CDM wunṭhan pawl kha nasa takin humnak an ngah. Cucu kan ṭanpi thei dan si. Kannih mipi kan ti thei dan. Okay, cutiin a lailak minung pawl in thu a lun lo tikah, lu bik ah amah um i a lai minung kha fial thei lo tikah, tu cu strategy ṭha tak a run ruat le. Ziangtin ha aw, mipi hi uk thei dan ding ti run ruat le tikah cun a hnuai te bik ah lu a tum. Ukawknak i a hnuai te bik a chikhan bik cu Ciyua le Yatci kan timi maw? Yatkuat le Ciyua ukchuk yi hi si. Yatkuat le ukchuk hmuahhmuah in uk thlu cun in uk thlu si mai. A san cu Yatkuat le Ciyua i um lo minung kan um lo. Ziang Yatkuat ah maw si, ziang Ciyua maw si, tala cun kan um ṭheh. Cule vete in a tlun pahlok in a kai in kai thei lo i a lai run tham tum i tham thei lo tikah a hnuai zong in ṭan a lai tu cu Yatkuat tinah le Ciyua tin hi ukchuk yi pawl kha amai thu lung lo ding i a rinmi pawl hmuahhmuah kha a run phiuh hluah lo i amai thu te i nung ding i a ngaimi pawl kha a run hmuah rero khan si. Hi kan khua thu men lawng si lo, kan rampi thubuai si. Sinan khuadang pawl cu kan hmuh tawk le kan theih tawk pawl cu kan duh lo an ti i an rak kham ngam, a minung an duh lo ruangah si lo. Cule a minung i mipi ngaina le khua duhdawttu pawl cun ralkap pawl i duhduh fial theih ding an duh lo ruangah an hnuk dawk ko mai. Khualal rel lo, Chin Pyine pi uktu ding, Taingpi uktu ding i an hrilmi pawl hman in an el. CNLD kan timi kan Chin Party khal in a rak el ve, nan rak siar dah ko ding. Chin Party khal kha Chin Pyine uktu dingah an sawm nain an tel lo. A san cu ralkap uknak hnuai ah cun a pisu kut hnuai hman um thei lo pawl cun ralkap kut hnuai cu um ngaihnak um hlah. A san cu democracy kut hnuai mi, democracy uknak sanit hnuai i minung pakhat uknak hnuai timi cu a ol deuh lai. Ralkap uknak hnuai kan run um cun annih an mi rek dan ding le an mi uk dan ding kha ol nawn lo. Tuah hi ralkap in rei lo te lawng an uk nain ehsin cang tu cu. Ehsin cang timi buai thlak ngaingai. Veng na kan men hmanh ah hi nangmah in na inn si lo ahcun thawng ni sarih dah hngal si mai. A buai thlak ngaingai. Cule ram zalen ram ah hin cun democracy ram ah hin palik in duhduh mi kaih theih si lo. Kannih hi kan theih lo ruangah kan ṭih men. Palik in a duhduh mi kai thei lo. Kaihnak ding san suh ṭul. Warrant timi, phan warrant an run ken a ṭul. Tiah duh ci hnei sin. Sinan tu cu ralkap in cumi thuneihnak a pathum kha amah tein a lak thluh ve te cun ziang phuahhlam khal um loin an duhduh mi kaih theinak kha an run suah thlang. Cule palik hin tiah tu ci siannak tel loin nazi 24 ai tam khimi palik i lock up ah khin rit ret aw i si lo. Cekan timi cu leilung hi si lo, a minung hi kan si. Kan minung in ziangvek kan rak hril ti kha a poimawh. Tuini ah a ṭha, amah ralkap i pekmi si ruangah amah khal seh, a dungthluntu pawl khal seh, a thu ngai lo ding kan ti. A ṭha, kan ngai lo ding tio. Cawh kuanter khale kan kuan lo ding. Hnatlang in ti khale kan feh lo ding. A ṭul ngaingai si le, cekan humhual pawl kom in kha kan tuah tlang ka yu tiin Central Mino le LZP le Gilgil humtu pawl ko khawm i lungrual tein kan relmi ah kan ti tlang viar lo men ding. Khawtlang in kan tuah ding, Central in kan tuah ding timi ah kan ti tlang viar lo men ding. Ralkap uknak hnuai i umtu pawl thu cu ziang thu khal a si le kan ngai hrih lo ka yu.